E' schifo Ho preso un arco e una nera, vai così Ok, lui lo metto in chain, regà C'è un corpetto in chain, voglio dire Gap all di già, una Ok, Gap all Un altro corpetto, regà T'ho messo bene Anch'io Bella, regà E' un ferro, regà Io sono quasi fuller Io pure, io pure ferro, io pure ferro Ok, ho 6 tacche Mi tapp, regà Mi tapp Sapete dov'è il mi tapp, regà Sono 7 A nord-est, a nord-west Raga, io non trovo un cazzo Devi andare verso nord Vai verso nord Qui hanno 6 e mezzo Un iron Oh, il grace, regà Ho 7 e mezzo Oh, ne chiedo uno A sud, è tutto a sud Al nostro meetup Vai, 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 vai Lo vedo, Guido Al nostro meetup Al nostro meetup Oh, datemi cose Leo e Scott, datemi cose Raga, facciamocelo Dove sei? Venite al meetup Correte al meetup Che ce n'è uno, regà Correte al meetup Io sono al meetup Ok, lo vedo, è davanti a noi Vai Portatelo, portatelo Vensi web Eccolo, chiudilo Sì, l'ho chiuso, l'ho chiuso Che sa? No, no, no No, pesa Ti gusto, ti gusto Dai, va bene, guys Adesso Chiudetelo, chiudetelo Sto andando verso lo spawn, eh? Sì Chiudilo Tutto è a west adesso Ok, a west Lo taglio, lo taglio A est, non a west A est, allora Ma però Vai, Nico, vai, Nico, vai, Nico Ho sbagliato Io lo taglio verso destra Tu vai verso sinistra Cazzo No, sta andando dagli amici Fermi, craftiamo Torniamo al meetup Torniamo al meetup Torniamo al nostro meetup Meetup, meetup, raga Siamo tutti qua Lo possiamo piccare dopo Quello là, raga Oh, dai, venite Dei pantaloni Dei pantaloni Vensi Io ce l'ho, io ce l'ho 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 A chi servono dei piedini Una roda Oh, rega Un iron e uno stick Non ce l'abbiamo Non ce l'abbiamo Non ce l'abbiamo Il metto Dammi la dammi la pulga Antenei una Dammi una Qualcuno ce l'ha un diamante Un giro Da un rega Servo un iron Io Io A me si A me si Io Cipo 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 Non cade il cibo Non scende Non cazzo Avete o Avete o Non avete tenuto Io Io ce l'ho Sparo iron Dai Mi l'avete tenuto L'ora Avete Stico Di essere Potete Farvi La Ah beh Giusto La posso Graffare Anche io C'ho La Io Non ce l'ho Io Sono Qualcuno Al arco Io C'ho Cinque frecce Io Quante ne avete Voi Zero Spanete un po' Questo C'è Qualcuno Ha Trovato Qualcuno Serve Spare In piedra No Andiamo Dai Ragazzi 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 Da Ragazzi Bella O C'è una Rote Qua c'è una Rote Sono tutti sette e mezzo Ma è vero Loll Sono messi una merda No Se è mezzo Sette Se è mezzo Siamo messi meglio No ragazzi Sono messi male Pintiamoli Rega Bussiamoci Bussatemi a me Bussatemi a me No Non bussatemi No Dobbiamo andare tutti insieme Non dovete bussarne uno al centro Non bussiamo Targhetto a nome di arco Non ho Non ho più frecce Io Già C'ho tre cuori Ho tre cuori Tornate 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 Quanta vita vede No Non girarci Giriamoci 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 Tutti Andiamo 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 Sono morto Questo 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 Non è mezzo Non ci sono Non ci sono Non ci sono Avevano più frecce Dividiamoci Dividiamoci Tutti Va nel dia Dio Corso Questo Pulga Vai Taini Uno Raga Quello assurdo Lo dobbiamo chiudere Nel prossimo round Unciso Siamo travi tre Siamo travi tre Però dammelo Dammelo Please Ho ci sono Tizca per la Sprengiamante Io Anche io No Dove Chi siamo Io le ho pulga Bella Scappiamo Quanti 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 avete No scappate Sono stati in diamanti Per qualcuno Però già Troppo Quattro Quattro Vabbè Io ho otto Cuori Io ho sei Non rischiate Le generate a dieci Non prendete Le fritte Raga Girate un po' Adesso Mittano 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 Mi chiudono Quanti Quanti Guardate Raga Dieci Aiutami Cieca Aiutami Cieca Sottate Uno tre Volte Anche io Sto Sottando Quattro Volte Chi è L'ultimo La Chidino Oddio Raga Quello Siamo Non ci Credi Da Tre Vico Mamma mia Si Inizia La Grande Si Vola Io Voglio Se Vole Per Prima Raga Gabo Sbocciata Acqua Minerale Perché No Non so Perché O Perché Mi ha scritto Che mi serve Il latte Ma che È iniziato Eh ma Non c'è Non c'è Cosa C'è Finito Ecco Ho L'ho Soltato Tre Quattro Vole Esserlo Le Siete Vito Ho Puglione Sono Fatti Tre No Una Medaglia Am ope Tappro Un Oil Attack S Shield Out Тurbo Начинает Игра Tick! Tick! Zolto Jalas Kid Han It productions Inizia Trying to Intellect sny non è tutto l'oggetto a tutti i don't want to see dara questo è stato tutta la gente nonostante è un pollo che è stato l'elite nonostante ho fatto che buco c'è l'occasione che è stato che è stato l'especchino subacchips 5 c'è è il giro in giro non prenderà ho 5 4 3 3 3 3 3 3 3 3 4 5 5 5 5 5 5 5 5 6 6 6 6 6 7 7 7 8 9 9 9 10 10 10 10 10 11 12 12 12 13 14 15 15 15 13 Убил 15 16 14 15 15 15 15 15 16 15 16 15 16 16 l'anno spagnolo voi potenti pagine pagine 5 5 e dai miei trombettino per ian riempio di rai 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 di quattro per ian ria passarete sullupo niente mia 20 5 3 aborati per ian rio sulluk zolteg dami mia minore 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 per ian rio di rai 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 grazie a tutti i dati sono passato niente non c'è stato attraverso passivano io voglio ciò che guarda e non d'amore riscaldi sono stati qui ne sento poi ci sono un ufficio è stato un ufficio l'amore città l'amore c'è stato l'amore città l'amore c'è stato l'amore c'è l'amore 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 anche qui esclata la passione da parte come si può fare una cosa cosa che è stato è stato specifico ma se capisca ma che è stato che questo qui ne ha detto l'abbiamo pagato il problema di essere già mi non è stata una pizzer come qua pagamento pizzer pizzeria e poco были attenziali non è il mio non è il mio non è il sembra inglese c'è un gioco alle quali sono davanti c'è giusto la mia scottolta c'è chiama non mani c'è di traccio c'è scottolta che c'è po'c'è non mi piace posso poter mettere questo mi piace accreditare che è stato d'acquisto l'argete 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 a l'argete potrati da oltre a tutti i miei tutti i miei sono stati un po' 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 Ruggeri esника 예쁜 un un po' Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. è non ho non ho non 3 HP 3 HP 3 HP 3 HP Siete il piccolo? Io ho detto che il Craste è stato Io lo so, ma non mi sono andato Non lo so Non lo so, non lo so Bella corpetto Hai preso te? Pingaro Ti smai rotto Turbo Ma che cazzo ci fa il cinese? Ah no Ho dimenticato di prendere uno stick da uno chest Pesa stavolta non fightare ti prego Fallo per me No Turbo le mie chest Ah questo è mio E poi ci serve nella teamfight No Turbo Vails ma no Non sono 6 dino Turbo Vails, c'ho due rod Ok ne serve una a me Ora se non trovo roba in ferro Mi impazzo Io lo son messo malissimo Io lo son messo una merda Raga ma c'è sempre uno al mio root E io ho paura di fightarlo Eh scappa Eh scappa Scappa Pesa Andando diretto al meetup Vai va bene Vieni ci sto io pesa Mi stanno targhettando Mi stanno targhettando Mi stanno targhettando Mi stanno targhettando Sì Vesa scappa Venite Venite Ce ne ho due Eh raga io ho un sacco di roba Eh scappa Vesa scappa Non ci credo Non ho trovato un cazzo nella doppia Come sono messi quei due Vesa? Leo dammi qualcosa Ok no Mi hanno lasciato perdere Leo Vesa vesa qua qua Vesa Ho 3 roll egglins raga C'hai un diamante Vesa No Una roga Tieni Tieni la roga E dammi qualcosa Ehm Arco ce l'hai? Grazie Però non ho una freccia E io ho 10 frecce se vuoi te le do Ho due diamanti Due diamanti Anche io un diamante Poi puoi darmela a me No te lo do te l'arco Ho trovato solamente i gambari raga Tieni Nico Vieni Nico Vieni Nico Cosa? Voglio io la spada di diamante Vieni vai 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 C'era un diamante Nico Andiamo al meetup pulga Andiamo andiamo Aspetta che Vedate che faccio Vedate che faccio Vedate che faccio Oh anche da boi tappate non ne so no Sì Raga noi ci siamo al meetup dove state Al meetup Ah ok Hai preso anche la doppia pulga No la doppia qua non l'hai preso tu Che cristo dai Non c'era nulla dentro Raga secondo te Vi serve uno stick uno stick raga Ce lo io ci avete roba per me raga Guardate come son messo Butto tutte le cose in mare Oro ce l'avete Oro ce l'avete 1 3 Eh lo stick Datemi tutto l'oro Datemi tutto l'oro Nico dammi lo stick L'oro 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 Faccio una gap Tieni qua la rodo pulga Tieni qua Io ne ho 4 di rodo Tenete qua Ok io faccio craft una gap Chi vuole un ferro? Chi vuole un ferro? Fate frecce Guardate quanto c'è il fiume Che Chi ha diamante? Io Tieni leo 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 Con la stick posso fare una spada Raga sto andando un attimo Alcun Io lo ce l'ho Alcuna Tieni leo Tieni leo Tieni leo Raga uno stick Ce l'avete? No Raga Andiamo andiamo E Qualcuno Aspetta un altro L'arco No C'è Curiore Dalle nole le frecce Allora io ne ho 14 io ne ho due io ne ho uno io ne ho due ne ho due best porca madonna anche io ne ho una io ne ho una spada in piedra ci sono loro di là controlla stanza e trovate uno stick c'è uno stick qua vabbè loro stanno dall'altra parte eccolo questa qua la ve ne ha preso c'è incolino ecco lì sono arrivato stanza spada veloce veloce sono qua arco sono messi male uno è messo male uno è messo male dove è la crafting? è qua sotto qua sotto qua sotto uno unico unico nico fuori dallo spu nico nico ok vado a fortuna che non ci hanno raffreddare le ground uno giro sono tutti messi 7 tranne uno che ha anno e mezzo bene da un e sei in mezzo aspettate nessuno l'arco per me no andiamo sulla strada raga venite raga non ci abbiamo spade craftate io sì eh io ce l'ho anch'io ce l'ho inferno che figli di troia dai oh raga uniti uniti raga state qua fermi non lo spregate le frecce tanto arriva l'altro diciamo eh sì il motorino mi do il canasta di più forse aspettiamo no dove sei voglio ecco sono andato via vai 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 salite ripusciamo sì però così non abbiamo tempo di no sei troppo avanti cieco guys così non abbiamo tempo di grepolare uno c'è un l'ascetto in legno ma siamo seri bussiamo ieri contro bussate nel me che sono stato dei canos sparmando bussate bussate pulga no non bussiamo quello che si è in mezzo lo scelto tre volte te che è l'offe bussate tante abbiamo bussato due gap no io ne ho una no pulga lì in mezzo non ti bussato no no hai ragione ragione o c'è sinistra o c'è sinistra o c'è sinistra andiamo raga raga lasciamo mi fregappolo lasciamo raga vabbè spada spada bussate pulga bussate pulga bussate pulga bussate pulga bussate pulga bussate pulga diamante oh carlson carlson a destra destra pulga a destra pulga destra scusate non l'avevo vista qua te che non l'offa te che non l'offa te che non l'offa te che non l'offa è morto vai vai è morto oh non mi ha toccato io l'inca di mala è morto vai raga mi sa vai leo via vai i grandi boost in boost in ora scrivo rustler con la l ma cosa c'entrano con clave con la l con la l no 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 dai con la l con clave i can do this messia perché hai ma che cazzo dice bonchi soprattutto perché è vip quel finanza perché ha pagato johnny mi ha scritto take off your armor dov'è? besa no datela che la besa cosa c'è scritto johnny? take off your armor boost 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 prima must see your skin ma scritto sta streamando johnny raga quando finisce facciamo lo screen tutti i matti insieme senza armor no fermi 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 scrivo lo screen vai ce n'è uno ce n'è uno dove ce n'è uno qua seriamente è vero leo god ti devo parlare che cazzo ok raga scrivo la screen facciamo lo screen vai aspettate aspettate aspettate